Nyob zoo os, hnub no ces kuv yuav los tham ob peb nqe lus tseem tseem ceeb rau nej sawv daws na. Yog nej leej twg uas tau los pom kuv daim video thiab tau los hnov kuv cov lus no lawm ces nej yeej meem muab share kom ntau li ntau tau na. Es kuv yuav los hais rau nej sawv daws hais tias peb ua neeg nyob, tsis muaj leej twg uas xav kom tau plaub tau ntug los yog xav kom poob rau txoj kev uas zoo ib yam li tam sim no kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb na. Peb sawv daws yeej xav kom tau qhov zoo xwb. Tiam sis peb ua neeg nyob zoo li tej laus ib txhis piv txoj lus hais tias paub hnub no xwb tsis paub tag kis, ua lub neej taws tsau tsis pom tom ntej na yom. Ces xyov teeb meem yuav raug rau yus thaum twg los yus yeej tsis paub li na. Ces kuv hais rau nej hais tias yog nej hlub kuv thiab hlub kuv tus hluas nkauj na, ces thov nej tiag tiag li, kuv thov nej tiag tiag na. Nej tsis paub qhov tseeb ces thov nej txhob ua na, vim kuv pom tau hais tias nej muab ua tshaj los yog muab ua dhau cai zog lawm. Ces tau peb hnub no kuv ntxhov ntxhov siab ces kuv thiaj li ua tsis tau los hais los tsis tau los tham nej xwb, tab sis tag kis no kuj muaj ob peb tug tij laug lawv kuj hu xov tooj tuaj hais kuv hais tias muaj qee yam uas tshaj dhau lawm kom kuv yuav tsum tau los hais. Ces kuv yuav tsum tau los hais qhov no na. Ces yog nej los hnov kuv cov lus no lawm, ces kuv hais rau nej hais tias yog leej twg tau ua lawm no ces thov txhob ua na. Yog ua tshaj no ntxiv no ces tom qab muaj teeb meem tuaj ces kuv yuav tsis los pab nej hais os. Ces nej nkag siab kuv thiab. Qhov thib ib uas kuv yuav hais no ces yog hais txog ntawm cov duab hluas nkauj na. Nej sawv daws yog tsis paub hais tias kuv tus hluas nkauj tus twg no ces nej tsis txhob mus rub cov duab hluas nkauj uas kuv tso rau hauv kuv tus fev coj los txiav. Vim rau qhov hais tias kuv yog ib tug neeg ua movie thiab ua nkauj raws li qhov uas nej sawv daws paub yom. Ces kuv muaj cov neeg ej coob coob uas thaij duab nrog kuv na. Peb ib txwm nyob ua ke, thaij movie thaij duab ua ke, ces kuv khaws lawv cov duab ce rau hauv kuv tus fev. Tsis tau txhais tias kuv khaws lawv cov duab ce kuv yuav tham lawv, qhov no nej yuav tsum nkag siab thiab. Peb yog phooj yog ywg ces kuv tsuas khaws cia rau hauv kuv tus fev tau saib xwb. Es yog nej tsis paub qhov tseeb hais tias kuv tus hluas nkauj tus twg no ces nej tsis txhob mus muab kuv cov duab ntawd coj los txiav coj los tso na, vim rau qhov hais tias muaj qee tus lawv ho twb muaj txiv lawm thiab no ces nej muab coj los txiav tso li ntawd no ces lawv tsis txaus siab na. Lawv hu tuaj rau kuv kom kuv ua tawm los hais nej sawv daws, vim nej tsis paub tseeb nej ua no ces dhau cai dhau lawm. Ces nej los hnov lawm no ces yog leej twg tau ua lawm ces tseg qhov no thiab tsum qhov no txhob ua. Tsis hais tias kuv hais li no yuav hnyav rau nej sawv daws, kuv kuj thov txim ntau ntau thiab yog tias hnyav na, tiam sis kuv xav kom nej ua ho nkag siab thiab. Ho tsis tag li ntawd no ces los rau ntawm uas qhov thib ob na. Qhov thib ob kuv yuav hais rau tus tib neeg uas nws tau muab ib phaj video yog suab na, hais kiag tias lo lus tsis zoo nkauj hais tias phaj suab hais tias tseem pw ua ke na, coj los txiav rau kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb. Ces kuv hais tias tsis paub hais tias xyov yog koj xav li cas es koj ho ua tau li ntawd na, tiam sis kuv hais rau koj tias yog koj los hnov kuv daim video no los yog tias koj los pom kuv qhov video no na, ces kuv tias koj twb yog Hmoob ib yam thiab, koj yuav tsum tau xav thiab txhob ua li koj, ua li koj kuv pom tau tias tsis yog na, koj ua yuam kev lawm. Koj twb tsis paub qhov tseeb na, koj xav tias zoo li no ces koj cia li lam tau lam txiav coj los ua xwb. Tam sim no hluas nkauj lawv los lawv tsis txaus siab thiab lawv hais kuv kom kuv cia li tawm los hais thiab. Dhau qhov no mus xav paub qhov tseeb, hluas nkauj thiab kuv wb mam li los tham qhov tseeb hais tias teeb meem zoo li cas rau li cas na. Nej sim xav hais tias thaum teeb meem uas twb tshwm sim zoo li no lawm na, ib tug neeg uas lawv muab zij mus txhom cuag no na, nej cov poj niam nej nkag siab zoo na, nej tsis txaus siab na tus txiv neej ntawd yeej ua tsis tau li cas rau nej na. Na, mas kuv hais tias hluas nkauj yeej hais tias lawv yeej ua tsis tau cas rau hluas nkauj. Ib pliag ces nej ho yuav siv lo lus ib yam li kuv hais tias kuv ntseeg kuv tus Malis rau kuv thiab, tiam sis kuv yeej hais tias kuv yeej ntseeg hluas nkauj tiag tiag thiab na. Thiab nej los nej yuav tsum ntseeg thiab, vim rau qhov tias ib tug poj niam thaum ua tsis txaus siab lawm tus txiv neej yeej yuav ua tsis tau li cas na, thiab yog hais tias ua tau no ces qhab dis yuav tsum loj tshaj qhov uas nej tau hnov thiab tau paub lawm na. Tiam sis yeej tsis ua li cas, lawv coj hluas nkauj mus txog ces hluas nkauj los yeej yog poob kas hluas nkauj tus kheej kawg kiag, tiv thaiv hluas nkauj tus kheej kawg kiag yom, toj xub kawg kiag na, ces lawv kuj yog ua tsis tau li cas thiab, lawv tsuas yog nyob ntawm qhov rooj thaiv hluas nkauj tsis pub hluas nkauj tawm khiav mus tau qhov twg xwb thiab. Ces kuv thov nej sawv daws tiag tiag lauj, tsis muaj leej twg xav kom ua ntsib tej teeb meem thiab tau tej kev nyuaj siab no. Ob peb hnub no xwb ces kuv hais rau nej tias kuv twb tsis tsaug zog thiab, sab lub siab thiab sab lub cev txaus na, thov nej sawv daws, thov nej sawv daws nkag siab. Sab tiag tiag na. Tsis yog nej ces nej tsis paub. Nej xav tias yog kuv li teeb meem ces nej ntsia ces zoo ntsia, tiam sis kuv qhia rau nej tias yog luag li teeb meem yus ntsia mas zoo ntsia, tab sis thaum txog yus mas tsis yooj yim kiag na. Mov los tsis nco noj, dej los tsis nco haus, ho pw los dab ntub tsis tuaj. Tej laus ib txwm piv txoj lus tias plaub ntug mas tsis zoo ua na cov hluas. Mas peb sawv daws yuav tsum tau kawm peb sawv daws tau xyaum ua qhov zoo os. Es yog nej leej twg uas los hnov kuv cov lus no lawm ces thov nej sawv daws pab muab share na, pab muab share thiab. Yog nej tsis paub qhov tseeb ces thov nej txhob ua tiag tiag na, ua tiag tau plaub tau ntug tiag tiag na. Dhau tej teeb meem no leej twg muaj plaub muaj ntug kuv tsis pab hais. Tab sis tam sim no ces kuv thov nej pab kuv lawm. Li ntawd xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nkag siab kuv cov lus thiab. Yog yuav kom lawv kho yus ces lawv yuav tsum yuav yus mas thiaj li kho lawm. Cov phooj ywg na, yog yus niam yus txiv yus kwv yus tij na, tuaj yus tog na es tsis txhawb yus lub zog tsis txheem yus na, tseem hais cov lus no rau yus thiab ces yog kuv tus no ces kuv muab laij tawm kiag, kuv tsis pub hais tej lus no li ntag. Tseem muab yus qhauj thiab na. Cov phooj ywg, kuv yuav tham nqe lus no qhov kev kawm kev xav pub rau peb phooj ywg seb puas yog los tsis yog xwb na. Kuj tsis kav las tis tias yuav yog 100 percent thiab yom, tab sis tham raws li peb cov hluas lub siab xwb ces kuv ntseeg tias cov hluas feem coob tej zaum kuj yuav nyiam li no thiab. Leej twg tsis nyiam los txhob xav li cas, peb mloog ua kev xav xwb na cov phooj ywg na. Tus ntxhais twb hais tias lawv zij lawv yuam lawv chua xwb, nws tsis pom zoo, nws tsis nyiam, tsis kam nrog lawv ua neej, tsis yuav. Qhov ntawd yog lawv npas khav nws xwb na. Lawv ua li no nws poob ntsej poob muag puas koob puas npe lawm, yuav tsum yog kom lawv kho nws mas nws thiaj li zoo siab, thiaj li tas lus no na yom. Es ib tug yawm txiv tseem hais tias, o, yog yuav kom lawv kho mas yuav tsum lawv yuav yus as thiaj li kho no na. Ces txhais tau hais tias yog li no ces cia li tam dawb no puas yog mas? Yog tus ntxhais tsis kam yuav lawv na, ne puas yog? Yog tias tus ntxhais tsis kam yuav lawv ces cia li tam dawb tsis kho li no puas yog ne? Es tus ntxhais puas tau nim no kom lawv tuaj zij tus ntxhais mas? Ne tus ntxhais twb tsis tau hais ne, es lawv zij lawv xwb ne, ces lawv twb yog tus txhaum lawm ne yom, es tseem kom tam dawb tuaj li cas thiab? Yus tus neeg twb yog tus poob koob poob npe, lawv twb quab yuam nws lawm ne, ces yog li no ib los lawv yuav tsum kho, ob los yuav tsum kho mas thiaj li tas txoj cai thiaj li yog as. Ho yog tias koj tsis mab cai tsis ntseeg siab tias tus ntxhais no yog nws ntxeev txim ntxeev lus xwb los yog li cas tiag, koj yuav tsum mloog tog tod li lus. Koj mloog lawv yog lawv tias yeej muaj li tus ntxhais hais no ces lawv txhaum kiag lawm xwb ces lawv kho xwb os, ces tas xwb os. Ho lawv tias ua tsis muaj lawm, tus ntxhais yeej txaus siab peb thiaj li coj, tab sis tam sim no tus ntxhais ntxeev lus lawm lauj no mas, seb qhov tseeb yog li cas tiag. Yog tias yeej muaj li lawv hais no yog tus ntxhais ntxeev lus xwb, tus ntxhais twb txaus siab no ces tseem muab tus ntxhais nplua kho lawv ho, vim tus ntxhais ua li no rhuav lawv ntsej muag ne yom. Tus ntxhais twb tias kom lawv coj mus coj mus txaus siab yuav, tab sis tam sim no tus ntxhais tig li no mas tseem muab tus ntxhais nplua mas twb yog. Tab sis yus twb tsis tau paub tog tod lus, yus tsis tias o yog yuav kom lawv kho mas yuav tsum lawv yuav yus mas thiaj kho thiab na. Ua li no yog tias muaj tseeb li tus ntxhais hais ne, tus ntxhais cia li tsis tau kev ncaj ncees li no mas tsis yog ne cov phooj cov ywg na. Lawv zij mas txawm li cas los lawv yuav tsum yog tus txhaum xwb mas thiaj li os, vim rau qhov lawv yuam tus ntxhais lawm xwb ne. Mas cov phooj cov ywg na, qhov no mas muab tham li peb cov hluas lub siab xav xwb na. Kuv xav tias li cas los yog tias yeej muaj li tus ntxhais hais ces lawv yuav tsum yog tus kho tus ntxhais xwb mas thiaj li. Yog tias kho tseem yuav thiab no mas o, tsis yog lawm. Yog tias ua tau li ntawd ces peb haj tsis niaj hnub mus zij poj niam ces los txog ces pais tod ces peb mus kho me me xwb ces peb haj tsis tau thiab, tus nas ej coj los puag pw lawm es puas yog mas? Ne, tsis muaj txoj cai os qhov ntawd na. Ho yog tias tseem yuav tias lawv kho lawv yuav no ces txhais tau tias yeej yuav kom tus ntxhais ntawd cia li tam dawb xwb na, tus ntxhais cia swb cai lus xwb ne. Es tus ntxhais twb tsis tau ntxeev lus tsis tau ntxeev dab tsi ne yom, es lawv txaus lawv siab zij ces tam sim no ces yog tus ntxhais tsis txaus siab tus ntxhais hais kom lawv kho ces lawv kawg tau kho raws li tus ntxhais hais xwb. Yog tias tus ntxhais ho muab hiaj hoob muab hais kho ntau dhau lawm no los, yog Hmoob nej Hmoob tsav yam me ntxhais koj hais li no siab dhau lawm tej zaum yuav nim no mus tsis nyog thiab. Kuj muab los ua li no kom yuav tau xwb yom, tej neeg nyiaj txiag no muab siv tas los yeej tas tab sis yuav lub koob lub npe kom tau lub ntsej lub muag tau txoj cai, kuj hais mus li ntawd xwb mas thiaj li yog os. Tseem muab yus tus neeg ua tus qhau kiag thiab ces txhais tau tias lawv cia li yeej luaj li tam sim no na. Yog hais li ntawd na, cov phooj ywg lam tham li no xwb tsis paub tias tham li kuv tham no puas yog thiab tsis yog tab sis mas tham li peb cov hluas lub siab ua ib qho kev xav pub rau sawv daws mloog ua ke xwb na. Peb mam sib ntsib dua tsaug ntau. Hais nyob zoo, clip no no ces kuv xav hais rau peb cov coj noj coj ua los yog tias peb cov nres xeem los yog tias peb cov niam cov txiv cov laus neeg na yom. Uas hais txog li ntawm qhov uas thaum lawv coj peb ib tug ntxhais los yog tias lawv ho zij peb ib tug ntxhais, tuaj chab tuaj chua peb ib tug ntxhais uas nws tsis pom zoo los yog hais tias nws tsis txaus siab mus, Es txog thaum peb ho muab coj los sib tham, es peb Hmoob mas pheej nyiam hais ib lo lus hais tias, yog hais tias lawv kho no ces lawv yuav tsum yuav, yog hais tias koj tsis kam yuav lawv no ces lawv yuav tsis kam kho no. Txoj cai no nej muab ua tshaj dhau rau cov ntxhais lawm pob, es nej txawm yuav quab yuam cov ntxhais kom tau xwb. Yog cov ntxhais lawv ho tsis kam yuav no ces nej ho yuav tsis kam kho li. Txawm nej coj mus ua dev ua npua, txawm nej muab zij muab chab muab chua mus lawm los nej yuav tsis kam kho li. Tab sis yog hais tias nej kho lawv no ces nej yuav tsum yuav kom tau lawv xwb xwb li. Yog tsis yuav ces tsis tau, ces nej tsis kho thiab. Txoj cai no mus tsis tau lawm os kwv tij Hmoob. Peb sawv daws yuav tsim nyog pauv txoj cai no na. Kuv yeej pom ntev ntau niaj ntau xyoo, kuv yeej pom los peb cov laus, cov laus xwb, mas nej yeej nyiam hais lo lus no tiag. Yog kho tag ces yuav xwb, yog hais tias tsis kam yuav ces tsis kam kho no na. Peb yuav ua li no es peb yuav coj txoj cai zoo li no es yuav yog thaum twg peb mam li vam meej, peb mam li kho tau na, peb mam li zoo li luag lwm haiv na. Es yog li no peb cov ntxhais txawm yuav tsis muaj nqes li, tsis muaj ib txoj cai rau peb cov ntxhais li los ua li cas no yom. Lawv coj nej mus ua dev ua npua lawm los tsis hais, lawv ho coj tuaj chab tuaj chua nej lawm los tsis hais, lawv coj nej mus lawm los tsis hais, tsheej ib ob hmo lawm los tsis hais. Es nej ho muab txoj cai qhov twg los hais tias yog nej kho ces nej yuav tsum yuav neeg, yog hais tias nej tus ntxhais ntawd ho tsis kam yuav nej no ces nej yuav tsis kho no, qhov no nws tsis yog lawm. Peb yuav tau hloov qhov no na yom kwv tij Hmoob. Qhov twg tsis zoo ces peb hloov, qhov twg zoo ces peb yuav muab khaws coj los coj. Es xav muab clip no faj rau peb cov kwv tij sawv daws thiab. Peb raug luag lwm xoom phauj lawv cem thiab lawv tam nib peb los lawm ntau heev. Tej zaum nej yuav pom nag hmo los rau hnub no xwb ces cov qhauj uas lawv lwm xoom phauj ces hais peb cov Hmoob li Hmoob, hais Hmoob li Hmoob xwb, hais txog qhov peb zij poj niam dua, tus poj niam ntawd tsis txaus siab zoo li ob peb hnub dhau los no na yom. Es xav faj ib no rau sawv daws xav thiab. Es yog yam tsis zoo ces peb txhob ua lawm, yam tsis zoo ces peb txhob xyaum lawm kwv tij Hmoob. Yog lawm nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg sawv daws, cov lus peb mloog tag los ntawm no, ces qhov thib ib yog Tij Lim los nqua hu thov share nws cov lus no mus rau cov neeg uas saib tsis taus nkawd es muab nkawd tej duab txiav ua dog ua dig, nrog rau tsis paub hais tias Tij Lim tus hluas nkauj yog tus twg, ces cia li mus muab tej phooj ywg tej duab share coj los tso li lawm. Yog Tij Lim tso rau tom nws tus fev thiab Tij Lim thaij nrog ces cia li rub los tso ua dog ua dig, ua rau lawv tsis txaus siab, lawv kuj tau tuaj hais rau Tij Lim, Tij Lim thiaj tawm tuaj hais sob lus no. Tsis tas li ntawd no los qhov thib peb, qhov thib ob yog ib tug nus, nws kuj los tham txog nqe lus no thiab. Qhov thib peb yog Tij Keej na yom, uas los noog rau ntawm cov niam cov txiv kev txwj neeg laus uas coj noj coj ua, uas lawv hais tias poj ua tseg yawm ua cia ib txheej ua dhau ib txheej, uas peb Hmoob nyiam nyiam hais lo lus li tus yawm txiv uas los noog tus ntxhais uas lawv muab zij no na. Es nws tau los noog es nws tau los hais tias yog nws yuav kom lawv kho ces nws yuav tsum yuav lawv, yog hais tias nws tsis yuav lawv ces lawv tsis kho. Lo lus no mas leej twg los yeej tsis pom zoo, leej twg los yeej tsis yuav taus li na. Ob peb hnub no tus yawm txiv uas hais lo lus no thiab lo lus no ces nrov kawg nkaus, uas nej twb sib khiav tas nej kom tsum tos sawv daws tsis tsum los vim sawv daws mob siab thiab chim rau lo lus no. Es yog li ntawd ua li Tij Keej hais, peb cov ntxhais tseem tsis muaj nuj nqis kiag li los? Peb cov ntxhais tsis yog nej yug tawm ntawm nej roj nej ntshav los los es nej khaws tom kev los, los yog hais tias nej khaws nram kwj ha, los yog av tawg pleb tawm na cov ntxhais na? Es ua li cas cov ntxhais yuav tsis muaj ib txoj cai li na? Es nej yuav saib tsis taus cov ntxhais li, nej yuav tsis muaj ib qho kev ncaj ncees rau cov ntxhais li na? Peb ib tsoom Hmoob thiab peb ib tsoom coj noj coj ua, thov kom nej hloov txoj kev cai qub qub no, thov kom nej muab peb cov ntxhais saib kom muaj nuj nqis thiab xav. Es nej tseem muab peb cov ntxhais saib tsis muaj nuj nqis, es nej tseem hais tias yog lawv kho lawm ces yuav tsum yuav lawv, Es kam tsis kam los nej yuav tsum quab kom tau yuav lawv, ho yog hais tias tsis kam yuav lawv ces lawv tsis kho. Es nej saib peb zoo nkaus li tej niag no khib nyiab tom tej xwb. Peb cov ntxhais, yog nej xav li kuv xav na, nej yuav tsum tawm los peb sawv daws noog kom tau qhov no kom ib tug neeg laus los yog tias ib tug paub tab hnov xav yuav tsum los teb kom tau rau peb cov ntxhais txog rau ntawm nqe no na. Yog hais tias tsis los teb rau ntawm nqe no hais tias qhov no yuav muab hloov pauv thiab yuav muab kho li cas kom sawv daws coj li ntawd na, kom peb cov ntxhais txhob tso tseg na, kav tsij sawv los tawm tsam nqe lus no na. Kuv yog ib tug uas thaum kuv hnov na, ua rau kuv xav tias ua tus yawm txiv no na, yog vim li cas cas nws ho hais cov lus no na? Es cuab Hmoob xeem Muas no na, es cov coj noj coj ua, cov hluas, cov uas paub tab hnov xaiv dua twg tag lawm na, es ho cia tus yawm txiv no los hais cov lus no tawm na. Es yog vim li cas nws ho hais cov lus no tawm no na? Yog li ntawd tij Keej cov lus yeej yog ib co lus zoo lus kawg na peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog peb ib tsoom ntxhais. Nej puas txawj tu siab? Tu siab ces yeej meem tawm plaws tuaj peb sawv daws tawm tsam no cov niam cov txiv cov laus neeg no kom cia li muaj ib txoj cai rau peb cov ntxhais xwb hos. Yog tsis muaj ib txoj cai es lam cia peb tej ntxhais es lawv muab zij ua do ua dig nruab hnub nruab nrig es lawv muab txhom muab zij ua do ua dig es lawv yuav, yus txaus siab yuav ces lawv yuav, yus tsis txaus siab yuav ces no tseem hais tias tsis pub lawv kho thiab no. Mas yog li ntawd, xav thov kom ib tug cov laus neeg los teb los hais kom tau nqe lus no, los hloov kom tau nqe lus no na. Es saib peb cov ntxhais kom muaj nuj nqis, saib kom peb cov ntxhais no khuab nej qhov muag thiab, kom tsim nyog yog ib tug ncej tib neeg uas nej yug rhev los ntawm nej thiab na. Peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na, yog hais tias nej tsis los hloov hais tias hloov kom tau txoj cai no, tsis pub ua tsis pub coj, leej twg ua ces mag nplua, leej twg ua ces no tsis tau li no. Xav kom ib tug laus neeg los hais nqe lus no na. Yog hais tias nej tsis los hais nqe lus no ces tom ntej no yog peb cov ntxhais leej twg raug zij ces yeej yuav rov qab ntsib qhov teeb meem no thiab yeej yuav rov hnov nqe lus no no na. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog kuv tsoom phooj ywg sawv daws thiab kuv cov me viv ncaus poj niam txhua tus, nej xav li cas xwb, nej puas xav li tij Keej cov lus thiab li kuv txoj kev pom?